dan salawat salam kepada keluarga beliau, sahabat, tabi'in, ulama mutaqaddimin, mutaakhirin, dan ulama yang mu'tabar. Ulama bintang bumo, ulama warih Nabi, ulama genasih Allah. Beta hina ulama, beta caci, beta benci, karenanya warih para nabi-nabi. Andai getanyo meninggal urangsi gegebah warisan, tapi tak merupah, tak mau pakai bak warisan, urangsi getanyo sengsara, urangsi getanyo goh senang karena tak merupah warisan. Andai ulama tak hina, tak caci, tak benci, Nabi hana senang karena